Duit ka diganti sida ditanggung k'atas sorga, aku pen bisi ga enggau sida. Ti dikangau nama sida, ti dikangau nama sida, ti dikangau nama sida, aku pen bisi ga enggau sida. Aram meh kitai gawa enggau Tuhan siang petang, tusi pasal pengasih ya ke mensia. Enti tembu pengawa tu yang ngumpul semua orang, aku pen bisi ga enggau sida. Ti dikangau nama sida, ti dikangau nama sida, ti dikangau nama sida, aku pen bisi ga enggau sida. Selamat bertemu bala peninga, nama berita bala kita. Nyadi pelaba aku semua kitai sekeda bala apai indai benung sibuk ngaduka anak laban minggu tu udah berengkah sekulah magang ungkup bala anak kitai lalu sekeda kitai udah mupuk pulai ngagai endur kitai gawa lalu berengkah gawa berengkah ngagai pengawa kitai ke baka selama. Nyadi betemu baru dalam program Begulai Belajar enggau aku Pastor Chan. Nyadi kitai deka besampi sebedau kitai neruska pelajar. Allah Taala Apai di sorga, kami deka ninga jaku nuan. Jadi kami ngena Roh Kudus nuan Tuhan dalam nama Jesus. Amin. Bala peninga pelajar kali tu ngenangka penanggul siti leka jaku ke chukup besai reti ngagai kitai sebagai siku mensia lebuh kitai meda penanggul dalam pengidup kitai tu enda nemu ambis-ambis ari penyakit, ari segi penanggul ruang bilik, engka nya tadi ari segi penanggul mental enggau macam-macam penanggul enti dirintai enda lah dirintai siku-siku kitai nadai ulih lari ari penanggul. Indah Jesus pen betunga enggau macam penanggul lebuh di dunya tu. Awak ke ngepun enggau siti ayat ari Bup Kudus dalam buku Rom bagi 5 ayat 3 hingga 5 madah munyi tu, Lalu ukai semina nya aja tang kitai mega deka temegahka diri natka pemerinsa, laban kitai nemu pemerinsa deka ngadaka ati ke tan, lalu ati ke tan deka ngadaka perangai ke manah, lalu perangai ke manah deka ngadaka pengadang. Lalu pengadang enda ngelebuka kitai, ku iya. Nama ku iya? Laban pengerindu Allah Taala udah dituang ke dalam ati kitai ulih Roh Kudus ke udah diberi ngagai kitai. Nyadi ba dia, orang ke nulis bup Rom ngenangka cabaran iya ke nadai nemu ngetu. Tang Tuhan tetap deka meri kitai pengering. Tuhan deka nyaup genap singkang kitai. Nya kebuah lebuh kitai meda dalam kategori penanggul. Bisi penanggul nya tadi datai tiba-tiba, bisi penanggul nya tadi ari segi penyakit, bisi penanggul nya tadi datai ngenyit, bisi penanggul datai ari pengasa ati, lalu kitai ulih meda dini endur kitai ulih bulih penyaup lebuh semua penanggul nya sekeda lah diputar. Nyadi, kali tu kitai deka meda chunto-chunto ari Bup Kudus kelebih agi ari penyanggup baru enggau mega penyanggup lama. Bekeni nulung sida mutar betunga enggau penanggul. Keterubah ti kitai meda dalam kabut ti ngenyit tauka kitai meda nya tadi badai besai ku jaku laut. Iya meda dalam buku Mark bagi 4 ayat 37, kabut besai nyadi lalu gelumbang mangka ngagai perau sida dataika perau nya nyau deka karam. Nya ngenangka Jesus enggau bala murid iya. Lebuh sida nya benung nyamai belayar, enda mukai-mukai datai kabut tauka ribut ke balat mangka ke kapal sida tauka perau sida nya tadi nyau seka tenggelam nyau seka karam. Baka tu kitai meda endur. Kadang-kadang utai kena disadang, benung kitai lantang, benung kitai senang, benung kitai tuchum, tekala nya utai kena disadang nyadi nyuasaika deguyat pengidup kitai. Nyuasaika nadai tentu arah pengidup kitai. Kini endur kitai nguing. Siti leka jaku Jesus iya madahka jenuh tauka tenang. Nya nunjukka lebuh Tuhan bisi ba kitai, beguyat pen pengidup tua baka gelumbang ke mangka ngagai kitai. Tua deka tetap likun, tua tetap deka bisi pengadang. Nyadi besangkut paut enggau nya, dia kitai meda ba sepital mayuh macham penyakit. Ukai semina penyakit ari segi ku orang madah ari segi batang tubuh, ari segi tubuh kitai ke nemu sakit tang mental enggau macham penyakit ke bukai. Dalam buku Mark bagi 5 ayat 28 madah, Laban iya berunding enti aku semina negu jari iya, Aku deka gerai. Nya ngenangka sapa? Ngenangka siku indu ke bisi penyakit. Enti diatu nya kira ke riman tauka penyakit kanser dalam pengelama 12 taun nadai ngetu bedarah. Okay. Tang lebuh iya negu gari Jesus tekala nya, iya lalu gerai. Ba dia kitai meda bala peninga, bisi maya penyakit kitai di dunya ulih gerai. Lebuh kitai sembiang, lebuh kitai berubat ulih gerai. Tang bekeni deh. Lebuh kitai nyau udah berubat, udah besembiang, udah bepuasa semua, enda mega gerai. Kati bisi pengadang? Saut iya sigi bisi laban selagi tubuh kitai tu nemu pedis nemu merinsa, nadai ulih lari ari pemati. Amai enti pemati nyau udah datai ba kitai, Tuhan enda ulih lari. Tang bisi siti pengadang endur Tuhan deka ngangkat, endur Tuhan deka meri pengidup baru ngagai tubuh kitai ke nemu parai, nemu pedis, nemu merinsa tu tadi. Nyadi tubuh ke enda nemu sakit, enda nemu merinsa agi lebuh penatai kedua kali. Nya ke dalam bup 1 Tesalonika bagi 4 bagi 5 nyebut. Nyadi, bedik kitai meda bala peninga, eka paling penting dalam penusah ati kitai, betunga enggau penyakit, betunga enggau pemedis, penusah ke ngenyit datai ngagai kitai, anang enda manggaika pengidup pengarap kitai ngagai Tuhan. Nya kebuah maya pengasa ati, maya kitai tusah ati, maya kitai nya putus asa ku jaku laut. Nama ku iya dalam buku Luke bagi 24 ayat 21 madah, Tang kami ngarapka iya nya meh orang ke deka ngelepaska Israel. Asa ati. Lebuh utai ke dikarap nya tadi nadai nyadi. Lebuh utai ke dikarap nya tadi nadai nitihka pengingin ati kitai, dia kitai nya tadi asa ati tauka putus asa, asai ke kecewa pengidup kitai. Bah, Kati nya pengujung iya? Lebuh kitai enggau Tuhan, bisi maya kitai nya kecewa, bisi maya kitai nya tadi asa ati dalam pengidup kitai. Kati enda ulih neruska singkang agi? Saut iya, kitai perlu neruska singkang kitai. Mungkin sehari tu nuan kecewa, mungkin sehari tu nuan asa ati enggau utai ke nyadi dalam pengidup nuan. Tang singkang nuan enggau Tuhan nya tadi enda dulu ngetu naka nya. Patut diteruska agi ke mua kin. Anang ngasuh nya tadi semina ngetu dia aja tang ngasuh ne majak ke mua dalam pengidup kitai. Nya kebuah pemadu guna dalam Rom bagi 8 ayat 18 sampai madah, Aku ngasaika pemerinsa ke ditapi kami diatu enda ulih dibandingka enggau mulia ke deka datai ke deka dipandang ngagai kami. Ba dia, dia padahka ngagai kitai semua, endur Tuhan deka ngasuh kitai meda siti utai ke chukup berega, menua serega, pengidup meruan, pengelantang ke meruan, kelebih agi deka meda mua Allah Taala, deka betunga enggau Allah Taala. Nya meh utai ke meri pengadang ke chukup besai ngagai kitai bala peninga dalam semua masalah kitai. Dia ngangauka kitai dalam buku Rom bagi 8 ayat ke 18 ngasuh kitai merening ngagai Tuhan, ngasuh kitai meda pengadang ke disediaka Tuhan ungkup semua kitai. Nya alai dalam kitai berat ngenatka penusah, pemerinsa dalam pengidup kitai engka penusah ari segi belajar, penanggul ari segi belajar, penanggul ari segi ruang bilik, penanggul ari segi duit ringgit, enggau macham penanggul ke bisi, asa ati, kecewa enggau sebarang utai. Datai meh ngagai Tuhan. Sebana ngagai Tuhan, Iya deka ngelempungka ma nuan. Enti nuan bedau datai ngagai Tuhan dalam semua penusah nuan nya bala peninga, Tu meh timpuh, nuan nuan merening ngagai siti kuasa iya ke ulih meri nuan pengadang, iya ke ulih meri nuan semua ti diguna. Iya deka ngasuh nuan berasai lantang, berasai nyamai, berasai likun. Besampi kitai. Allah Taala Apai di sorga, kami beterima kasih ngagai nuan Tuhan. Laban nuan meh puncha segala kuasa, endur kami ulih bulih pengadang, endur kami ulih bulih kekuatan dalam kami nempuh semua macham penanggul, semua macham penusah ke bisi dalam pengidup. Berekatka bala peninga. Awak sida meruan tetap ati ngagai Nuan, meruan taluk ngagai Nuan Tuhan dalam genap singkang sida iya. Kelebih agi, maya napi penusah, enda ngira macham penusah ke datai, Tuhan meh ngelempung, Tuhan meh enggau sida iya. Berekatka semua kami dalam nama Jesus. Amin. Betemu baru kitai bala peninga dalam program Begulai Belajar ba minggu deka datai. Tuhan merekat kita semua.